Elmar. Tap í hörku leikirna í lokin á móti Njarvík. Hvað að gerast hjá okkur? Hvað fer þessu út úr þú? Ég held að þessi leikur fara alfarið á okkur sjálfa. Ætlum ekki alveg nóg tilbúnir, vorum ekki nóg fysikal í vörninni. Leifum þeim að vinna okkur í 1-1 sem var eitthvað sem við ætlum ekki að leifa þeim að gera. Við vorum bara ekki á okkar besta leik og Njarvík áttu ríkala góðan leik. Ég get ekki nefnt einn leikmann í liðinu sem var að spila eitthvað sem var með liðan leik. Bara allir sem kom inn og voru ríkala flottir og þeir eru alveg skilið. Það lendi einhverju nýtjastuðum undir, gera hann sig vel í að vinna niður fólestuna. Fór mikil orka í það hjá okkur? Já, sjálfsögðu. Þetta er eitthvað sem við veit aldrei verið að gera í körfbóltaleik er að koma svona langt tilbaka, sérstaklega í úrslitum. Stemningin var öll þeirra megin þegar við byrjuðum þetta. Stemningin var öll þeirra megin þegar við byrjuðum þetta run, en eins og margir sá þetta tekur heldur mikil orku og heldur mikil effort. Þannig að já, algjörlega, þetta var mjög erfitt. Svo sterklið sem mættist þetta í kvöld, ég meina þú vildir að vera samtjúlega spennt fyrir tíðanbrunni með þessi stjórnarlið. Þetta er sterk flottlið. Já, algjörlega sko, ég held að við erum margt inni. Það er margir búin að segja að við erum bara nýjir byrjaðar á, þetta er bara prísísson. Nú erum bara tvær vikur í allu alvöru mót, ekki svo þetta hefði ekki verið alvöru bikar, við vildum virkilega ekki vinna þetta, því svettur að hafa ekki tekið þetta. En já, mjög spenntir og þannig að við erum tvær vikur til að bæta þess ekki að mýta í þessum leik og mæta sterkir í þetta. Frábært, takk fyrir.